Awe nos a bin akinan na San Nicolas, den e area di Kustbatterij, pa wak e instalacion di e 13 puntonan di iluminacion cu a keda cla siman pasa. Esaki den cuadro di e proyecto di Veilige Barrios, cu ta un di e proyectonan caminda nos ta enfoca riba tres aspecto. E prome aspecto ta pa percura pa mas actividadnan den e barionan y, manera ta conoci, esaki ta a base di cooperacion cu nos tin cu Cede Aruba, caminda ta inverti mas den centronan di bario y tambe tin hopi mas actividad ta tuma lugar awor aki. Pero un parti hopi importante tambe di e proyecto di Veilige Barrios ta pa percura pa mas iluminacion den diferente barionan. Manera ta conoci, aña pasa ya caba a percura pa alrededor di 100 punto di iluminacion den e area di San Nicolas y e area specifico aki di Kustbatterij ta uno cu a bin extra, dus cu habitantenan a acerca nos ministerio pa wak ki posibilidad tin pa cu esaki. E ta un area cu ta hopi scur, pa hopi aña a keda sin iluminacion y awor aki a instala 13 punto di iluminacion, caminda en todo caso pa e area aki tambe. Awor aki nos ta percura pa mas seguridad y obviamente e habitantenan tambe ta sinti nan mes mas sigur door di esaki. Kiermen, nos ta satisfecho, ya caba nos a peticion pa otro areanan tambe y a base di esaki, cu ta cooperacion cu nos tin cu un compania priva, dus esaki no a bay via DTI y Elmar, nos mester bisa cu e proceso aki a bay sumamente lihe y a base di e proceso aki tambe nos lo sigui wak otro areanan cu por bay conta cu iluminacion di e forma aki. Yes, so on behalf of the minister or behalf of the neighbors in the neighborhood of Kustbatterij, I would like to say thanks and to the ministry for installing the lights. We had a couple of years where the neighborhood was pretty dark. So based on these lights now, we're hoping that we can have some security. We have neighbors who work in the hotel industry and come home with bus and stuff, and they have to walk home. So, and one more thing, the extra tree lights, we're hoping that that would deter people from actually dumping in that particular area. So we had 13 lights in total. We want to once again thank the minister for incorporating us within the security in the illumination system.